Hello bai rangke puila story siang pura no borok kununya hata ninya rekalai mani nugo mangni rekawo masa hata no azarawo no masa rekanai sa saka ano komkhero de ang pai ya ninya saka azarawo na hata nai sa joli jang mani hekenai bona saka nin bosagoi masang ya nungte bisi kamang kamang ke nana nango ninya sawnya bono huzuri roka hain hete masa hananan paipro hangkle muni si botongka bono gamlang berai roka ar haru di ninya boh ge boh hatan mano busa muni tongo azarawan bo saka yang satung kaprama tungjagoi hatani tung ajagre nungano muni pudok hininya saka hanbag bo pat hatan kha joli jangman haike azarawo borok kunui tangi peka hatalangunya tai hatalangu thangmani phayako borok hangke tani phaya hangkele abo tak thangman pore borok nugui mana ahar kanai rok tamni phaya hininya boler jagunya ahar kanai rok tam khaitong hininya nayani thaka nayani thangmale borok kuni achuglasi a hatan nui tongnai bungui hamya saitongo bongna ha kabang ru tabuk bo tanggunya lengjagra tu satung kabra maje tangani tanga tu hininya borok kuni achuglai salai tongka tapore jung thangunya rekana hininya saka azarwan bo phainai nuguri rupaika bo phain nuguri phaiman porengka tam onka naidi an bungi dinora hamya salai tong hininya bo bong no kutuka o jagan hani camera khasijak aro nong pura kapai tongo nok tini din hajira maya hininya sajaka hake sajangman bagunya borok thangpai kha tebo tangani bagunya hake hinjangman bagunya borok tebo hain hai tangani mathangka borok kunui har Lacia gana, jung itu mau tadale musai tongan ni, nunga masa hingke intal tokrubui tongo satung kepramawa masa hingke bono mosaji funugo a intal tokrum naino hanbagi intal tokrum na bis kra nangjagai lasire nongaro intal tokrum na jaga samtangan de phaino mosanan phai henai saka a jaga bo joli jangman hakenai bono kutugui ruka borok samtangmani din hajira nasinai sari gongka hinai borok din hajira nanan thanglaika salai himsiri naile sinai hinai thanglaika eka din hajira je borok ni manager rang runai bo hingke yango rang goni tongo rang goni ongje hain hai bulu goni ong tongo mili jaya bo asuke rang bangjaka je a rang no bar ma goni kha aske kabang ni hakene ni yang rang nanai rogo phaika bon aro je samtangnai ro hake samtangani phainai ro bo mangnui no saka je a har kanai no je indal tokrom nai saka norog iro tongsokdi ang thangoi bon aro rangnai phaino hinai saikalang thaka a indal a har kanai mangnui no indal tokrom nai sa hake thangoi bo manager no thangoi rang sanai ka manager no thangoi rang sanai mani manager bai kutuk jaka amang ni role to mokhai tongkha a jaga wa hinai bor tamai ro phaiya hinai saka salthangya chini no borok rang nanan phaika salchi thang tini sal thangoi samma tangnai hinai manager bai kutuk jaka thangoi sam tangi salthaya jak hinai manager hingka ajaro on bo acting kari kha jen ja indal tokhrumnai bo khe kisa shaitan haibag bo acting kari ui saka ani ama sorry hamia abon bagui doctor nayan bagui ne bithima painai abon bagui si tini kisa saltong chini mathangna hinni manager no je kap buinai saka yang kuni rongke tomajan ongui tongka aro dakti phaiya hinni ong tong yang gebo acting kari si rang sani ma tongo abono a kuni rok saimaya jen manager no bahkene kap bui saman bagui manager je bokama no tai naimaliya rang ruinu marukha borok ni din hajira hingke 400 tega ni bisingui borok kunu hingke 300 ke rukha ai intal tokrumnai tumani 300 ke rukha hingke bo aro manager bai thangini bo kap buine bono samani bagui bo 6 tangke tai rang no dapaina kha tai bo ni a irkanai har kanai borok kunu hingke bo 300 ke rukha tai borok ni 100 no ke bo napai khibui rukha hui khiuka bo phat chakra nawinyai mau cai shun jutong dosa. ai dal tokrum na har kanai kununya bandi khipka rang borong ni 100 nai khipka borong na girlfriend no nuhun manile borong nu guifano nugya hake alka digi nahani tongka hingke borong a girlfriend rok boni boyfriend no nuhun man bagui chungbur rok batam lasina tong hindi borong gana thang kok sana hinai gana thanglaika ge gana thanglai man pore borok nuglainai kok salai borong ke borok lasi jangman haikene onglai tongka fast inge puila hangke hai onglai tongka tam pore ke borok nahani muni lema pore ke borok kok salaika তারপর বন লগেনি যে আ কামজুল কফর চুমজাক ববো কিসা শয়তান fan bo ekdom burrong no nuk hangke tongna chana rungya ekdom smart ong jakhaisi burrong no nuk hangke hain bagunai bo ekdom kaham saka hangke borong gana bo ekdom VIP officer aba haike nai borong no sai phunuka tai bo belajar borong gana chumui phunuka haike a rider jacket tumjak bo
wansok maya jen bon dol hai ong nei burong no nukha hinai nukha kya hai ong na hinai wansok maya asi bo achokela hai ngi peka tabor borok kok salaima pore ekdom free hai ong thaka ke kok salaima pore borok aburi rokbo achela rok na ekdom VIP chakri khai hinai khakao ga chela rokbo yang buri no chakri khai hinai khakao asol sanan thaka angke yang burok din hajira khaisao chelao din hajira khaisao angke boni bo kenke saimalaya pore o saimalman pore tam ong nailai hingke dino haike nai nyo malai nai jani ja thangi pailekha haike thangi pailepe pore taini dino hingke nai borok tam khlailai nai sidi afroni simi hingke yang bu gwnang yang din hajira khaisao yang gwnang yang din hajira khaisao haike din phaike haike nuko bunyar thangnai jabra ma phujao yang ke borong ke yang chakri khayo hinai yang gong ke sao kita hako rokhuna ke saram nango masa ke bunyar samtamon phanchi jabra phuiman phanchi aram nangje pu bo bunyar khitai hakor khuran rongke chi aram nangjago hai hinai sago kha tui kangjago hinai chatong koporma masa ke tui nana ni thangka tui nai di hinjago nai Mati? Anu nung ta mukha huja. Tabang nung sini hade mato. jela phai nai nuguru phaika boni je hamjangnai buruino din hajira khaini no kosokle himi tongman bokrogo khawinai tam numan mukhang hui hinai jela bono saka ajaro on buri saka tam nang mukhang huinani ake mukhang motong hini chi pugu hinai jela no saka ega apro apuri saka anok si ro hangle bang haken tongnai ta buro thangna tongsa hinai jela no saka buri chelana suka nongsi sari chin parwat ma khayen phai hinai ajaro on chelake ekdom chakri khai ta ko han bagini direct saka burino norong ni paragana ni ajaga si charai ni asrama si rang done khai phayo 2 lakh hai hinai buriya yango dalar bani saitong phaika na nung emang nugi phayo ang boro hajira kam khai torane kepal burunya haike nungui chela puita chai angui to kanung sam din hajira chi khaisao na hinai chela burunya hingka ajaro no buru hapa no gosia burang din hajira khai nei buinu kanu munia no kapal hinai buri gosia haike nai ongui tongkha हरि नाम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंदे ये क्या हुआ मैं यहाँ पर क्यों आ गया और तब चला मैं yang go boni chela bai malai nei bezal ongui tongo dala sawi tongo yang emne si boni chela din hajira khai hinai bono kotugo tongo ajaro tai masa bon dol phaine aro yang din hajira maya ongnai khai hinai sairo phaika ajaro chela khanai nai chela buji thaka bo din hajira khaino chao hinai ahan baganya chela bo yang go phaine boni dolno sawine kabui tongkha boni buru din hajira chi khai chao chakri chi khai na himala chakri khai bo din hajira chi khai chao hinai yang go kabui tongphaika Hama? Ye fartine din hajar sukhana ma haja. Kala gna hai ma dungle. Birung sijali tala sangatoi. uko yang wo din hajira khanya ni bagani hain hai phaigu kha buri ro yang gong ge chela rok bo ko din hajira khayan bagani hain hai borok bo okhor ka ge yang wo din hajira khayan phai yang din hajira khayan phai ajaro no lama khata kemalai re khangke ken ke makhang huileka makhang huile mani borok direct sini lai thangka बिजनेसमैन से मिले story jaga no paithango yang chelabo buri rona ganang hini samani buribo yang chelana ganang hini samani e lamao din hajira khaine dara khuda lainai e jaga no sini lainai borong ni e story e jaga no paithango hakenai ni borong nuglainai sini layo e jaga borong din hajira khaichao hinai e jaga no sini lainai e story isugo no paithango nora gan video no nai chajak to kangke subscribe khaina re tai dolong no share khai re de tinun bagai usungno